Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Мухьаммад. Я лакхе, аз хьона хьашт тесса хиннар, الصلاة الإبراهيمية оал вай укханах. Эггара дезагӀа долаш дола салот да ер, эггара Дала дукхагӀа маьл луш дола салот да ер. Эггара хьалха дӀа Къуръан аят дессача хана: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما яхаш дола, Дала хьай иман дилла нах, лакхе вола Даьла, даим пайхамара салот, салам лоаттадеш ва, Дала цунна салот лоаттаду яхаш деший маӀан хадаш боацаш бола боккхий къахетамаш Дала цунна лоаттабу шоана. Даьла малейкаш даим Даьлагара цунна салот-салам дехаш да шоана, дуӀаш деш да шоана, оаш а дехалаш малейкаш санна, яхаш да цу аята маӀан. Из дессача хана асхьабаша кхетадаьд укхаза: «Я РасулаллахӀ, тӀаккха ламазагахь шоашка дехка аьлча санна». Цудухьа имам ШафиӀийчо ламазагахь салот дехкар парз да. Из ламазагахь ца долаш хилац хӀама, йоах. Дала Къуръан чу салот дехка ма аьннадий тхога хьона. Мишта дехка деза тха из, я РасулаллахӀ? МалагӀча тайпара аьлча бакъахьа хургда оаха из, аьнна. Циггача элчано белгалдаь салот да из. الصلاة الإبراهيمية оал цох, дӀа цу юкъе ИбрахӀим вувцаш да. Масала, اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم, аьнна. Веза Даьла, тха пайхамар, тха имам волаш, хьа лай волаш, хьа элча волаш вола Мухьаммада салот-салам диллахь, тха имам волаш вола, хьай лай, пайхамар волаш вола ИбрахӀим пайхамара цхьа из леллача тайпара, аьнна, иштта доагӀаш ма дий из. ТӀаккха цудухьа ИбрахӀимият салот аьнна я укхун цӀи. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وكما يليق بعظيم شرفه وكماله ورضاك عنه وما تحب وترضى له دائما أبدا عدد معلوماتك ومداد كلماتك ورضا نفسك وزنة عرشك أفضل صلاة وأكملها وأتمها كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون وسلم تسليما كذلك وعلينا معهم. Ер да из салот. Иштта ер текст хьабелгалъяьр Ибн Хьаджар аль-ХӀайтами ва, воккха аль-факъихӀ волаш, воккха аль-мухьаддис волаш, الدر المنضود في الصلاة على صاحب المقام المحمود аьнна, Даьла элчан салот дехкар яхаш дола оагӀув белгалъеш, духхьал цхьа жай да цо даь. ХӀана аьлча ИбрахӀимият салот, тексташ оал вай цох, разный даьхкад хьа, цхьаъ дукхагӀа долаш, цхьаъ кӀезигагӀа долаш. Первый лаьшта текст ма йий: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Кхы Ӏоттаха хӀама доацаш, цхьа текст иштта йоах хьа. А цхьаькха тексташ цхьаькха дополнени йоах хьа, вокхунца цхьаькха йоах. ТӀаккха уж дерригаш хьа вӀашагӀтоха деза. Цудухьа المطلق يحمل على المقيد، زيادة الثقة مقبول яхаш правилаш я хьадис Ӏаламнаха, хьадис белгалдеш бола, усулаш, фикъхӀ белгалдеш болча Ӏаламнаха, цхьан темах хоттаденна хьадоагӀаш мел долаш дола хьадисаш дий, массане тексташ хьа собрать е еза. ХӀана? Уж тексташ хьайийцараш асхьабаш ма бий, цхьанне дукха йийцай хул, цхьанне кӀезигагӀа йийцай хул. И разный моттиге аьлий хул пайхамаро, цкъа иштта кӀезигагӀа аьнна, цкъа дукхагӀа аьнна. ТӀаккха каждый метте цо мел аьнна дополнени цу текста йоагӀаш я. ТӀаккха уж дерригаш хьадисаш хьагулдаьчул тӀехьагӀа общий цхьа текст хьае еза. А цох хьахинна текст ер я. ТӀаккха укхун чӀоагӀа дозал доккха хул, хӀана аьлча укхун маӀан ма дий. Тхьовра аьннача тайпара: اللهم, хьай веза воккха хинна вола Даьла, صل, къаьстта болаш бола боккха къахетам белахь. ХӀана аьлча салот Дала дул пайхамара яхача маӀан, цхьа къаьстта болаш бола, даржашка лакхавоахаш бола къахетам ба цун яха маӀан да из. Къахетам белахь цун, хьа лай волаш вола, хьа элча волаш вола, Ӏа тхога вайта волаш вола пайхамар, Ӏарбашта юкъера волаш, хьавоагӀаш хана дешанза волаш, дешанза волаш а цу тайпара чӀоагӀа къамаьл хьадеш, язде, деша ховш воацаш яха маӀан да цун. Из пайхамара эггара чӀоагӀа йола белгало я из. Везан Даьла, цу пайхамара уммата цу тайпара боккха къахетам белахь, цун къаьстта исташта а, бусалба наьха ноаной болаш бола, къаьстта цун дезалашта а, цун тӀехьенах ӀобоагӀаш болча наха а. ИбрахӀим пайхамара, ИбрахӀим пайхамара цӀен наха, цун дезалашта Ӏобаьча тайпара, цу тайпара чӀоагӀа боккха къахетам белахь цун, хӀана аьлча веза воккха хинна вола Даьла, хьо сий долаш вола Даьла ва, хьо чӀоагӀа хоастаме Даьла ва, хьо чӀоагӀа къахетаме Даьла ва. Везан Даьла, доккхий беркаташ делахь тха имам волаш вола, тха пайхамар волаш вола Мухьаммада, хьа лай а волаш, хьа элча а волаш, цу Мухьаммада уммата а, цун исташта а, тха ноаной болаш бола, бусалба наьха ноаной болаш бола, къаьстта цун дезалашта а, цун тӀехьенах ӀобоагӀаш болча наха а. ИбрахӀим пайхамара, цун дезалашта Ӏобаьча тайпара доккхий беркаташ, хӀана аьлча къахетаме Даьла, хоастаме Даьла ва хьо. Веза воккха хинна вола Даьла, из Ӏобийца болаш бола из боккха къахетами, из доккхий беркаташи делахь цун, цун дозалли, сийлалли боараме доккха. Оаха дихкача тайпара доацаш, цун дарже доккха делахь цун. Хье цунна раьза хилар боараме доккха делахь цун из. Хьайна бакъахьа ма хетта чӀоагӀа делахь цун из. ЦӀаккха дӀахадар доацаш доацаш къахетам латтабелахь цун. Хьай Ӏилмангахь мел долча хӀаман боараме. Хьа масса болаш бола пайхамарашка Ӏа Ӏодоссадаь, цул тӀехьагӀа цу пайхамарий варисаш дӀакхайкадеш латташ мел долча хьа деший, къамаьлий деший боараме. Хье цунна раьза хилар боараме, Ӏарший дозал боараме. Эггара дезагӀа долаш дола, эггара кхоачашагӀа долаш дола из къахетам, салот-салам делахь цунна. Хьо хьехавеш латташ бола хьа лаьш адамаш, жинаш, малейкаш, хьо хьеха мел веш хана, хьо хьехавеш боацаш гӀафил бар, уж гӀафил болаш мел багӀаш хана. Иштта цу тайпара салам латтаделахь цунна, Везан Даьла, тхона а латтабелахь из къахетам, беркат, салам цунна царна, аьнна, иштта маӀан да из. ТӀаккха ер чӀоагӀа деза салот да, чӀоагӀа дукха маӀан чудоагӀаш салот да. ХӀана, цу чу Ӏодийца долаш дола количествош да, из салот Ӏодаларе, миллиардаш, миллиардаш, миллиардаш салоташ дихкаш санна дӀаязду хьо. Из дӀаяздеш хилар Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш волча цхьан сагага дӀа а хаьтта, пайхамара фусам-нанах Умму Салимат хиннай йоах, Сафият хиннай йоах. Из йолча бийса а яьккха, Ӏуйра ламаз а даь, йисте баьлча, тесбихь яккха Ӏохайнай из, ший сулхьаш хьалдаьха. ТӀаьрг йоацаш, бургаш долаш сулхьаш хиннад цун тӀормеш леладеш. Сулхьаш леладар суннат хилара а далил да из кхы а. «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم» яха дӀайолаеннай из. ТӀаккха Даьла Элча дӀаараваьнна, дӀа гӀулакха хинна а хинна, дӀа малх хьалайбанчул тӀехьагӀа, духьа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа хьатӀаэттав. ЯгӀаш хиннай из ший «سبحان الله وبحمده» яхаш. Фу деш яха хьо, аьннад цо. ТӀаккха пайхамара хоза хетийта а, ший дика хӀама даьлга дӀаала а, «يا رسول الله, тхьовра хьо дӀавахача, со меттахь яьннаяц хьона, سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم яхаш ягӀаш я хьона со». Аз укхаза хьатӀаэттача секунда Ӏачул дукхагӀа, аьннад йоах пайхамара, хьатӀаэтта дукха мичай? ТӀаккха хьех сона из, я РасулаллахӀ, йоах цо. «سبحان الله عدد ما خلق», аьннад пайхамара. Везан Даьла, хьона «سبحان الله» аьнна тасбихь юл аз, Ӏа хьа мел кхеллача хӀаман боараме. ТӀаккха кхаь сахьата цо Ӏайийцачул дукхагӀа ма язъяьй цо. ТӀаккха цига чу йоах из Ибн Хьаджар ал-ХӀайтамечо, Даьла раьза хилва цунна, цу тайпара Ӏа количество белгалъяьккха аьларе, цо хӀара боараме салот латт яхаш дола хӀама дӀа а язде, зикар дале, кхыдар дале, цунах иттаза сов доаккхаш, хӀана аьлча Элчано ма йоахий, сона цкъа салот диллача сага иттаза салот дилла да аз цунна. Цкъа аьнна доагӀа, иттаза аьнна доагӀа, иттаза оалий тӀаккха. Дала иттаза салот дилла къахетам бергба цунна, къаьстта Дала салот дилла маӀан да. Даьла малейкаша иттаза салот дергда, Даьлара дуӀа дехаргда цунна. Дала 10 дика дӀа а яздергда цунна, 10 къина гешт дергда цунна. Цхьаькха хьашт кхоачашдергда, 10 хьашт кхоачашдергда аьнна къамаьл доагӀа. ТӀаккха хӀара цу юкъе йоагӀаш йола Ӏадад оал-кх вай цох, количество, единицы, Цу единица иштта уж дикаш Ӏоязду цунна, тӀаккха ераш миллиардаш, миллиардаш, миллиардаш единицаш ма йий. ТӀаккха цу духьашка эггара дезагӀа долаш дола салот аьле оал укханах. والله تعالى أعلى وأعلم.